بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الشهداء والمجاهدين، والصلاة والسلام على سيد الأنصار والمهاجرين والمجاهدين، وعلى آله وأصحابه المجاهدين في سبيل الله لإعلاء كلمة الدين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. صدق الله العظيم. Muhtaram samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Boyanor moudu óilde amir ókkolor itaat zoruri, Allar naformani no de ciz ókkolor mazé. Allah subhanahu wa taala ye Suratun Nisar 59 nombor ayator mazé formar, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Allah subhanahu wa taala formadde, ó iman ainné de manúic ókkol, tuáñra Allar itaat goró, ar Rosulor itaat goró, ar tuáñrar bútottún zará ulil amor zimmadar ókkol óiye ítarar itaat goró. Ayat ibáttun buzá zadde amiror itaat, zimmadaror itaat wajib. Allar naformani no de ciz ókkolor mazé. Te ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala ye lafz Allar sáñte atiyu ainné, ar Rosulor sáñte atiyu ainné, kintu ulil amror sáñte atiyu no ané, híyanor wajá lói de mufassirin ókkole, umara ókkole ze hukum goré, hukum yam zodi Allar maasiyotor hukum no de óite gile ulil amror itaat wajib de, noóile ki no wajib no, bolke guná hamor hukum goijjé de óite gile híyanor manonnan guná. Étolla ulil amror sáñte lofz itaatore no ané de. Hozorot Abdullah bin Umar radiyallahu taala anhuma nobi sallallahu alaihi wasallam ottún rowayat gorér. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Hozorot Abdullah bin Umar radiyallahu taala anhuma ye nobi sallallahu alaihi wasallam ottún rowayat gorér de, nobi sallallahu alaihi wasallam formar, على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره. Musolmanor uore zoruri, lazem, wajib amiror hotáre fúnon ar amiror hotá mutabek amol goron, gom lade cizor hukum óilok, gom no lade cizor hukum óilok, إلا أن يؤمر بمعصية, mogor maasiyotor hukum gora giyé de óite gile. فإذا أمر بمعصية, zodi maasiyotor hukum gora giyé, فلا سمع ولا طاعة. Hotá yíanore fúna no foribó, hotá yían mutabek amol gora no foribó, muttafaq alaih hadis. Ar amiror hotáre fúnibo de ar manibo de, amiror hotá mutabek amol goribo de, taakot zeddúr asé oddúr. Zen niki Abdullah bin Umar radiyallahu taala anhur rowayat, عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال: كنا إذا بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة يقول لنا فيما استطعتم، متفق عليه. Hozorot Abdullah bin Umar radiyallahu taala anhuma formadde, añára zette Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam loi baiyat goittám, Allar Rosulor hotáre fúniyum buli, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotá mutabek amol goriyum buli, Allar Rosul añárare hoitó de, añárare formaitó de, فيما استطعتم, zeddúr tuáñra taakot rakó, eddúr, ziínor tuáñrattú taakot asé, heddúr, íinor mazé ki goriba diri, amol goriba diri. E hadis ibáttun buzá zadde amiror itaat wajib, zoruri. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك السمع والطاعة في عسرك ويسرك ومنشطك ومكرهك وعثرة عليك. رواه مسلم. Hozorot Abu Huraira radiyallahu taala anhu formadde, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye, عليك, tor uore zoruri, السمع, amiror hotáre fúnon, والطاعة, ar amiror hotá mutabek amol goron, في عسرك, tongir halotot, ويسرك, faragotor halotot, ومنشطك, hucir halotot, ومكرهك, gom no lade halotot, وعثرة عليك, ar amirore tor uottú torji diya. Muslim Shorifor rowayat. Hadis ibáttun hoyekkán hotá sabit or. Ek lomboror mazé amiror hotáre fúnon ar amiror hotáre amol goron. Tongir halotot, tuangorir halotot, kúcir halotot, kúci no lade halotot mazé amiror hotáre fúnon ar manon zoruri. Dui lomboror mazé sabit or de amirore nizottú aró, zimmadarore nizottú aró torji diya foribó. Allah subhanahu wa taala ye e amiror itaat wajib de yíanore añára Kuran ar hadisottún zani buzi amirore nizorottún torji dibolla, amiror hotáre fúni ar hín mutabek amol goriyore fozilotore hásil goribolla Allah toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يهدينا إلى السداد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.